सन साहेबांमध्ये आपलं स्वागत आहे। मुदखेड येथे अमोल आबादार सरकार परिवार व श्री हनुमान चालीसा समितीतर्फे खिचडीचे वाटप। धर्मरक्षक अमोल आबादार सरकार चौक येथे अमोल आबादार सरकार परिवार व हनुमान चालीसा समिती यांच्या संयुक्त विद्यमाने मुदखेड येथे खिचडीचे वाटप करण्यात आले। महाराष्ट्रातील नवलौकिक असलेले साहित्यरत्न लोकशाहीर अण्णाभाऊ साठे यांच्या जयंतीनिमित्त नागरिकांना खिचडी वाटप करून सामाजिक बांधिलकीचा संदेश देण्यात आला। या प्रसंगी भारतीय जनता पार्टी युवा शहराध्यक्ष रामेश्वर आबादार, डॉक्टर संदीप पचलिंग, माजी बीजेपी शहराध्यक्ष संजय सोनटक्के, पिंटू बोडके, शैलेश बोडके, पिंटू संबोड, शैलेश गुडमलवार, संजय चव्हाण, बाबुराव रेड्डेवार, गोविंद रेड्डेवार, अभिजित नातेवाड, विनोद चंद्रे, जय राजवाडीकर, प्रथमेश समुंदर, बाळू पल्लेवाड, प्रसाद गुंटे, शंतनू मुंगल, संतोष चिंतलवार, शिवा तोटेवाड, संजय सावंत, नितीन आडने, संतोष मोडवान, सतीश मोडवान, प्रकाश बल्फेवाड, अमोल कोलगाने, जयाताई देशमुख, प्रियंकाताई खंदारे आदी मान्यवर उपस्थित होते। मुदखेडून अब्दुल रजाक यांची विशेष रिपोर्ट। अमोल भाऊ आबादार सरकार अरे शरीर मरथा इसके गे चला आपल्या अमोल भाऊ सरकारसाठी एकदा अमोल भाऊ आबादार सरकार एकदा हात वर करायचं। आबादार सरकार अरे नाम करता सेनापती रामचंद्र की गेलं म्हणतात गावाला एकदा अमोल भाऊसाठी सर्वांनी दोन्ही हात वर करायचं आणि जागेवर थांबायचं। 1 2 3 स्टार्ट। हॅलो किंग पिसू अमोल भाई आबादार सरकार Let's go. I wake up to a little bit of dream. I feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big
got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? To fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name. Oh, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night. Oh, and we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe